Ньурбаҕа үөрэх бастыҥнарыгар аналлаах үгэскэ кубулуйбут оройуон баһылыгын елката ыытылынна. Манна биһиги корреспондеммыт Лина Семенова сырытта. Саргылаах Саҥа дьылы көрсө сылын аайы үөрэх бастыҥнарыгар олимпиадаҕа, оскуола, уопсастыба олоҕор ситиһиилээхтик кыттар оҕолорго анаан баһылык елката ыытыллар. Инники да сылларга буоларын курдук, дьоро күҥҥэ оройуон бары нэһилиэктэртэн үгүс оҕо мустубут. Өссө биир үөһэ тахсалларыгар, дабайалларыгар, өссө үрдүк ситиһиилэр ылалларыгар диэн сүрдээх үчүгэй тэрээһин, оттон били оҕолорго эмиэ этэргэ бэйэтигэр стимул буолар. Оройуон баһылыгын грамотатынан, сэмэй бэлэхтэринэн бу күн барыта 65 бастыҥ үөрэнээччи, олимпиадаларга спортка ситиһиилэрдээх оҕолор бэлиэтэннилэр. Кинилэртэн сорохторо маннык тэрээһиҥҥэ маҥнайгыларын кытталлар. Бүгүн бырааһынньык була үчүгэй баай аан бастыҥ кэлбитим бу. Хаамай бастакы уонна туох активист школа диэн номинация курдугунан киирбитим мин. Уонна барылары үчүгэйи уонна үтүөнү баҕарабын. Наступает Новый год, что он людям принесет? У каждого, кто трудится, кто честен, добр и смел. Пускай желание сбудется, чего бы он ни хотел. Мин оскуолам быһылга 100 лучших школа России киирбитэ. Онон киэк туттуохха диэн курдук. СФУ олимпиадалары кыттаммын оскуола олимпиадаларынан кыттаммын Маннык сылын аайы ыытыллар бырааһынньык оҕолор көхтөөх буолууларын, үөрэххэ тардыһыыларын күүһүрдэр сыаллаах бырайыак буолар. Лина Семенова, Афанасий Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.